Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa ada alaina min barakatihi fid darain amin. Wa inna ma sahha istiqbalu hawaiha bin nisbati liman huwa kharijun anha. Wa inna ma sahha yang pasti sah apa istiqbalu hawaiha madhep maring awang-awange Ka'bah. Apa istiqbalu hawaiha madhep awang-awange Ka'bah bin nisbati kelawan nisbat, bin nisbati kelawan nisbat, kelawan kanisbatake liman keduwene uwong huwa kang utawi iman iku kharijun wong kang metu, iku kharijun wong kang metu anda saking Ka'bah. Jadi seseorang yang sholat ketika menghadapnya ternyata tidak pas di Ka'bahnya, tapi di atasnya Ka'bah, berarti di hawaiha, di awang-awangnya, karena dia sholatnya di tempat yang tinggi. Kalau didekatkan, andai kata bisa, tempat dia berdiri lebih tinggi daripada Ka'bah, maka ketika lurus dia menghadapnya pasnya di atas Ka'bah, di hawaiha, awang-awangnya. Itu boleh saja, sah-sah saja jika memang dia berada di luar Ka'bah, tidak masuk ke dalam Ka'bah. Li'annau krana saat temene man, sahnya tadi li'annau krana saat temene man iku yu'addu den wilang sapa man, iku yu'addu den wilang sapa man hina idzin ing dalem semangsane nalika kharijun anha, hina idzin ing dalem semangsane nalika kharijun anha, den wilang mutawajjihan ing wong kang madhep, madhep ilaiha maring Ka'bah, ilaiha maring Ka'bah. Kal musolli kaya dene wong kang salat, ala a'la ing atase panggonan kang luwih dhuwur, minha tinimbang saking Ka'bah. Ka'abi Kubaisin kaya dene gunung Abi Kubais. Gunung Abi Kubais itu lebih tinggi daripada Ka'bah. Namanya gunung. Dia sholat di atas gunung. Kalau ditarik lurus ke arah Ka'bah, maka tidak pas ke Ka'bahnya, tapi pas di atasnya Ka'bah, maka boleh. Gunung Abi Kubais itu nama gunung yang terkenal di daerah Makkah. Karena dulunya ada seorang laki-laki dari daerah Iyad yang diberi kunyah dengan nama Abu Kubais. Beliau naik ke atas gunung tersebut, terus kemudian mendirikan sebuah bangunan. Nah, karena ada bangunannya Abi Kubais, maka gunung tersebut diberi nama Gunung Abi Kubais. Bi khilafil musalli kelawan bedani wong kang salat fiha ing dalem jerone Ka'bah, aida khiliha fiha ing dalem jerone Ka'bah, au alaiha utawa ing atase Ka'bah. Maka kalau dia sholatnya di dalam Ka'bah, tidak bisa dia menghadap ke hawanya, dia menghadap ke atas, tidak bisa. Atau orang yang sholat di atas Ka'bah juga tidak bisa kalau arahnya ke awang-awangnya atau ke hawanya Ka'bah, tidak ke Ka'bah tersebut. Karena sudah berada di atasnya Ka'bah ketika dia alaiha. Waman utawi sapane wong iku amkana lamun to mungkin hu ing man, lamun to kongang hu ing man apa musyahadatuha nyekseni Ka'bah, melihat Ka'bah, musyahadah ay al Ka'bah tegese nyekseni Ka'bah, bi alam yakun gambare yen to ora ono,
bainahu iku tetep ing dalem antarane eman wa bainalan ing dalem antarane Ka'bah ora ana apa hailun aling-aling. Seorang yang mungkin menyaksikan Ka'bah secara langsung tanpa ada penghalang di antara Ka'bah dan dirinya, maka dia tidak boleh ikut terhadap orang lain dalam hal menentukan arah kiblatnya, harus melihat sendiri. Kaangkana kaya ento ana sapa man iku bil masjidi ing dalem masjid al harami kang haram, bil masjidil haram. Au kana utawa ana sapa man, au kana utawa ana iku bainahuma tetep ing dalem antarane man lan Ka'bah ana apa hailun aling-aling. Apa hailun aling-aling bunia kang den dirikan apa hail, bunia kang den bangun apa hail, dibangune mang li ghairi hajatin krana tanpa anane hajat. Bangunan yang tidak perlu, nggak perlu ada kok di situ didirikan bangunan seperti itu, maka hail tersebut tidak menjadi alasan dia tidak musyahadah langsung kepada Ka'bah. HL yang seperti itu tidak dianggap karena didirikan tanpa adanya hajat. Utawi wong sing kaya ana mang lam yuqallid mongko ora kena anut sapa man. Ora kena anut sapa man. Yakni negesi ingsun musannaf lam yakhuz ora kena ngalap sapa man. Bikauli ahadin kelawan pendapate wong suwiji. Wa ingkana halih senajan ta ana sapa ahad iku mukhbiron wong kang aweh khobar an ilmin saking ngaweruhi, Jadi yuqallid di sini tuh bukan kok taklid yang biasa disinggung di beberapa permasalahan tauhid atau fikih yang lainnya. Taklid di sini, kalau taklid dalam masalah waktu atau dalam masalah hukum sesuatu, hukum tertentu, itu taklid artinya seorang ikut terhadap pendapatnya orang lain, yang mana orang tersebut sudah melakukan ijtihad sehingga menimbulkan persangkaan yang kuat kalau hukumnya mengarah ke hukum ini. Nah, maka orang yang ikut terhadap orang tersebut dinamakan orang yang taklid. Nah, sedangkan yuqallid di sini bukan seperti itu. Karena yang dia ikuti bukan kok orang yang memiliki pendapat berdasarkan ijtihad, tapi berdasarkan pengetahuan, derajatnya yakin. Kalau yang tadi kan derajatnya hanya sebatas dzon saja, persangkaan yang kuat, mungkin masih bisa salah. Kalau yang ini tidak bisa salah, karena yang diikuti adalah orang yang benar-benar tahu arahnya ke situ, dia tahu. Beda yuqallid di sini dengan taklid seperti pada umumnya. Bala Buddha balik ora kena balik, bala Buddha balik ora kena ora, bala Buddha balik ora ono panggonan sumingkir iku maujud, sumingkir min musyahadatiha sangking nyekseni Ka'bah. Tapi dia wajib untuk langsung melihat Ka'bah, tidak boleh ikut terhadap pendapatnya orang, meskipun itu pendapatnya nggak mungkin salah, karena berdasarkan keyakinan, tetap tidak boleh. Selama dia masih bisa untuk musyahadah langsung, harus musyahadah sendiri. Au masiha utawa demok Ka'bah, menyentuh Ka'bah binisbati kelawan nisbat, atau kelawan kebangsaakin akma kedunya wong kang wuta. Waman lan uwong fi dzulmatin kang tetep ing dalam petengan. Atau ketika tidak memiliki penglihatan yang normal, maka musyahadahnya dengan cara memegang langsung, menyentuh temboknya Ka'bah bagi orang yang buta atau orang yang sebenarnya bisa melihat, cuman gara-gara gelap gulita akhirnya tidak bisa melihat, maka
musyahadahnya dengan cara menyentuh langsung tembok Ka'bah, tidak bisa ikut terhadap orang lain. Di kegelapan terus dia tanya arah Ka'bah kemana, Ka'bahnya mana itu, saya kok nggak kelihatan. Di situ tidak bisa, harus dia datang sendiri kemudian menyentuh temboknya Ka'bah. Li ifadatihi krono faedahe madzukir min musyahadatiha au masiha. Li ifadati krono faedahe madzukiro min musyahadatiha au masiha. Maedai al yakina ing yakin, al yakina ing yakin, al yakina ing yakin. Fale arjiu mongko ora kena bali sapa man, ora kena mengambil atau bali sapa man ila ghairihi maring sakliyane yakin. Ma qudratihi ing dalem sertane mampune man, mampu alaihi ing atas yakin. Kalau dia mampu menentukan arah Ka'bah secara yakin, kenapa harus ikut terhadap pendapat orang lain yang terkadang berpotensi terhadap sebuah kesalahan? Fa ina jaza mongko lamun ta apa sapa man an ilmiha saking ngawruhi Ka'bah, an ilmiha saking ngawruhi Ka'bah, tidak mampunya tadi liha ilin krana aling-aling, bainau kang tetep ing dalem antarane man wa bainalan ing dalem antarane Ka'bah, karena terhalang oleh bangunan atau cagar atau hal-hal yang menghalangi dia tidak bisa langsung untuk musyahadah ke Ka'bah. Walau qari'an sanajan to hale sanajan to anyar teko apa hail, bunia kang den bangun apa hail, dibangun li hajatin krana kebutuhan. Cagarnya Masjidil Haram, tembok-temboknya, ketika memang tidak mampu ya dia bisa akhoza mongko ngalap sopeman. Saat temene wong sing gak mampu akhoza mongko ngalap sopeman sing ajaza wujuban kelawan wajib ngalap biqauli siqatin kelawan ucapane wong kang kena den percaya, biqauli siqatin kelawan ucapane wong kang kena den percaya. Ikut terhadap orang yang sikoh fir riwayati secara riwayatnya, fir riwayati yang dalam riwayatnya, fir riwayati yang dalam riwayatnya, yang bisa dipercaya secara riwayatnya, tidak kok persaksiannya tidak, tapi lebih daripada itu secara riwayat. Walau roki konsana janto iku budak, meskipun orang yang sikoh tadi adalah seorang budak, au ungsa utawa wong wadon. Orang yang sikoh tadi yukhbiruhu kang awe kabar sopo sikoh hu ing apa ini, hu ing ilmiha loh kok ilmiha. Oh ini yukhbiru kang awe kabar sapa sika hu ing man yang apes tadi, man yang ajaza, awe kabar an ilmin saking ngawruhi, ai an musyahadatin tegese saking menyaksikan, li ainiha maring zatiyae Ka'bah utawa li ainiha maring kahanane Ka'bah. Orang yang memberi kabar terkait arah Ka'bah yang benar itu seperti ini, karena dia memang sudah menyaksikan secara langsung. Li'anna khabarahu, kenapa kok bisa li'anna khabarahu, karena saat temene kabare sikoh iku aqwal luwih kuat apa khabar minal ijtihadi tinimbang saking ijtihad, daripada dia berinisiatif sendiri, berijtihad, berusaha semaksimal mungkin untuk menentukan arah Ka'bah. Dan itu nanti hanya sampai derajat dzon saja, karena ijtihad itu sampai derajat dzon, tidak bisa yakin, tidak bisa 100%. Fala ya'dilu mongko ora kena pindah sapa man ajaza, ora kena pindah ilal ijtihad maring ijtihad,
ma'a qudratihi ing dalem sertane mampune utawa kuwasane man ajaza ala aqwa ing atase perkara kang luwih kuat minhu tinimbang saking ijtihad. Kalau ada derajat yakin terus dibandingkan dengan derajat dzan, ya maka lebih dipilih derajat yakin. Selama masih mampu untuk mencapai derajat yakin, tidak bisa pindah ke derajat dzan. Wa mithluhu lan iku ngumpamani khobaru thiqatin ru'yatu mihrabin utawi ngawruhi mihrab. Mihrab itu tempat seorang imam untuk memimpin sholat jamaah. Dalam masjid-masjid biasanya ada ruangan yang di depan sedikit menonjol atau sedikit bahasanya ini masuk ruangan itu mihrab yang biasa digunakan untuk para imam itu di masjid-masjid atau musola-musola. Melihat mihrab itu sudah cukup, sama seperti dengan khobarnya orang yang bisa dipercaya. Lam yut'an kang ora den cacat apa mihrab. Lam yut'an kang ora den cacat lam yut'an kang ora den cacat apa fihi ing dalem mihrab. Lam yut'an kang ora den cacat apa fihi ing dalem mihrab. Mihrab yang benar-benar sudah diakui, sudah biasa digunakan oleh para imam. Tidak kok mihrab yang tidak pasti kebenarannya. Wa ing kana senajan ana apa mihrab iku bibaladin tetep ing dalem negara atau daerah sodhirin kang cilik, desa yang kecil. Cilik itu desa, gak mungkin negara. Lakin yustaratu tetapi ini dan syaratake apa yaksura yen to akeh apa to rikuhu pira-pira wong kang ngambah mihrab. Cuman syaratnya selain itu tidak lam yut'an, mihrab tersebut sudah seringkali digunakan oleh orang-orang untuk melaksanakan sholat. Seperti pada permasalahannya orang-orang yang jauh dari Ka'bah, yang di sini kan tidak mungkin langsung musyahadah kepada Ka'bah. Terus mau percaya sama orang yang sudah menyaksikan langsung, tidak mungkin karena jauhnya tempat yang memisahkan. Maka bisa menggunakan mihrab. Wa qaulu siqati ma'tuf ning gone ru'yatu mihrabin lan ucapane wong kang kena den percaya. Ro'a itu aksarul muslimina yusalluna ila hadhil jihah. Ucapannya orang yang thiqah seperti ini, rupane kaul ra'aitu aksarul muslimina yusalluna ila hadhil jihah. Ngono dia muni ngono. Aku melihat langsung orang-orang Islam melaksanakan sholat menghadap ke arah situ. Kalau dia orang thiqah maka bisa diikuti. Oh berarti kiblatnya ikut pada orang tersebut. Oh mengarah ke situ. Ro'aitu kang maknane ro'aitu ningali sapa ingsun. Aktsarul muslimin ing akeh-akeh wong Islam. Ing akeh-akeh pira-pira wong Islam yusalluna kang padha salat sapa muslimin sapa aktsarul muslimin salat ila hadil jihati maring ikilah arah. Awil qudbi utawa lintang kutub. Awil kutbu utawa lintang kutub hahuna ing dalem mengkene panggonan. Hahuna ing dalem kono-kono panggonan. Aku melihat lintang kutub itu mengarah ke sana. Lintang kutub itu bintang yang kecil di antara serangkaian banyak bintang yang kecil-kecil pula. Dan biasanya lintang kutub itu valid digunakan untuk pegangan mengetahui arah Ka'bah. Wal musalli nanti dibahas sendiri tentang kutubnya. Wal musalli utawi wong kang salat. Kok utawi? Ojo utawi, maktuf lagi. Wal musalli lan wong kang salat. Sama tingkatannya dengan kabarnya orang yang bisa melihat langsung Ka'bah, yaitu wal musalli lan wong kang salat
ya'lamu kang ngawruhi sapa musolli dalalatuhu ing dalalai kutbu dalalu ing dalalai al kutbu alal kiblati ing atase kiblat. Dan orang yang sholat yang mengetahui bukti-bukti atau petunjuk-petunjuk keberadaan lintang kutub yang mengarah ke arah kiblat, maka bisa digunakan. Amma ghairu sikoti anapun utawi sakliyane wong kang sikoh, orang yang tidak sikoh iku gak iku kal fasik kaya dene wong kang fasik. Wasobi lan bocah cilik, orang fasik tidak termasuk orang sikoh atau anak kecil. Yo anapun utawi ghairu sikoh iku fala yuqbalu mongko ora den tampa apa khabare ghairu sikoh. Fa in faqada mongko lamun kasepen, mongko lamun ora ana sapa wong, lamun kasepen sapa wong asikota ing wong kang kena den percaya almazkura kang den tutur apa sika. Ketika memang tidak bisa mendapati orang-orang yang bisa dipercaya mengenai arah Ka'bah atau bintang-bintang tadi atau hal-hal yang disebutkan di atas tadi, ijtihada mongko ijtihad sapa wong wujuban kelawan wajib bi ayastadilla istadalla yastadillu bi ayastadilla gambare yang to amrih dalil mencari petunjuk, maksudnya stadilla itu mencari petunjuk bi ayastadilla gambare yang to mencari petunjuk sapa wong amrih dalil anal kiblati ing atase kiblat bidala ili kelawan piro-piro petunjuk bidala ili kelawan piro-piro dalil allati rupane dalail tadullu kang nuduhake apa dalail nuduhake alaiha ing atase Ka'bah. Wahya utawi dalail allati tadullu alaiha iku kasiratun akeh, banyak sekali petunjuk-petunjuk yang bisa digunakan untuk mengetahui arah Ka'bah, yang mana arah Ka'bah itu adalah kiblat. Kiblat itu adalah sesuatu yang dicari untuk orang-orang yang akan melaksanakan sholat, karena termasuk sebuah syaratnya sholat. Wa at'afuha utai luweh lemah-lemah dalail allati tadullu alaiha iku ar-riyahu piro-piro angin, menggunakan petunjuk angin. Anginnya mengarah ke sana, berarti Ka'bahnya di sebelah sana, karena ini anginnya dinamakan angin muson timur atau muson barat. Nah, maka nanti pasnya Ka'bah arah sekian derajat ke sini. Wa aqwaha utawi luweh kuat-kuate dalail iku al-kitbu atau al-qutbu, bisa lintang kutub. Aku al-qutbu lintang kutub. Wa huwa utawi al-qutbu indal fuqaha'i menurut kalangan fuqaha, indal monggo pira-pira kang alim fikih iku najmun lintang saghirun kang cilik fi banati naqsis sughra fi banati naqsin ing dalem rangkaiane utawa golongane lintang asughra kang cilik-cilik bainal farqadaini ing dalem antarane lintang farqad loro. Ada namanya bintang farqad, yaitu bintang farqad tuh ada dua, mesti dua. Kedua bintang tersebut tuh bintang yang sangat besar, yang besar, lebih nampak jelas dilihat. Yang berada di sebelah kanannya garis khatulistiwa, yang mana berujung di arah bagian barat. Wal jad'i lan lintang jad'i, sama bintang jad'i itu juga bintang yang besar, yang mana kalau tadi farqad itu di sebelah kanannya garis, kalau ini di sebelah kirinya garis. Wa yahtalifu lan beda-beda apa al-qutbu ikhtilafil aqalimi kelawan beda-bedane pira-pira iklim. Lah bintang kutub itu berbeda-beda letaknya, tergantung tempat orang itu di mana. Tidak kok sama terus.
ketika di Yaman itu letaknya di sana, maka di Indonesia juga di sana. Tidak, beda, tergantung letak daerahnya mana. Maka lintang kutub itu juga beda-beda letaknya. Fafi Misra mongko ing dalem daerah Mesir yakunu ana apa kutub, lintang kutub ana iku khalfa udhunil musalli, tetep ing dalem burine kupinge musalli. Al yusra kang kiwa, al yusra kang kiwa. Wa fil Iraq lan ing dalem daerah Irak yakunu ana apa al kutbu, lintang kutub ana iku khalfal yumna ing dalem burine kuping tengen. Wa fi aktsaril Yamani lan ing dalem akeh-akeh daerah Yaman ana apa kutbu iku iku kuba latahu, tetep ing dalem ngarepe uzun atau uzun, ya uzun, tetep ing dalem ngarepe uzun. Mimma nyatane perkara yali kang nyandingi apa ma jani bau ing dalem sisihe utawa sampinge uzun. Uzun al aisara kang kiwa. Wa fis Samilan ing dalem daerah Sam, Syria, sebagian dari juga Palestina juga termasuk Sam. Waro'ahu ing dalem burine uzun. Wajibulan wajib apa ta'allumu adillatiha, melajari piro-piro petunjuke kiblat utawa Ka'bah. Ainan kelawan wajib ain, alaman ing atase uwong, bagi seseorang aroda kang ngarepake sapa man safaran ing lelungan. Yakillu kang sithik fihi ing dalem fihi ing dalem apa itu? Fihi ing dalem al ilmu, fihi ing dalem ilmu sapa al arifuna pira-pira wong kang ngaweruhi bil kiblati kelawan kiblat. Ketika seseorang hendak bepergian, maka dia wajib ain, fardu ain mempelajari dalil-dalil yang menentukan arah kiblat. Ketika memang di antara orang-orang yang ada di sekitarnya itu sedikit sekali yang mengetahui arah kiblat. Lawa ilan namun orang yakillu fihi al-arifuna, ketika orang sekitarnya pada saat dia perjalanan itu kok banyak yang mengetahui arah kiblat, ya wajib mongko wajib apa ta'allumu adillatiha, wajib alal kifayati ing atase kifayah. Kalau banyak orang yang mengetahui di sepanjang dia berjalan, ya maka wajibnya wajib kifayah. Lawaman utawi sapane wong iku taraka lamun ninggal sapa men at-ta'alluma ing belajar, ing melajari arah kiblat, waqad futiba halih teman-teman den khitobi sapa man bihi kelawan ta'allum, bihi kelawan ta'allum. Oh fihi mang ing dalam ta'allum bae ya. Yakin lo kang sithik fihi ing dalam ta'allum sapa al-arifuna pira-pira wong kang ngawruhi bil kiblati. Waqad khutiba halih teman-teman den khitobi sapa man bihi kelawan ta'allum ainan kelawan khitab ain, ya lam yadus mongko ora wenang lahu keduwene man apa at-taqlidu taklid anut illa inda dzikil waqti kejaba ing dalem nalikane rupake waktu. Wa ya'idulan bareni salat sapa man. Kok dia berkewajiban fardhu ain mempelajari petunjuk-petunjuk arah Ka'bah, maka ketika dia tinggalkan ta'allum itu hukumnya adalah tidak boleh, dan juga tidak boleh taklid kepada orang lain kecuali saat waktu sholat itu semakin menyempit, akan segera habis. Maka ketika waktu sholat itu tersisa sedikit, ketika waktu yang ada untuk sholat itu sedikit, hampir keluar waktunya, maka dia baru bisa ikut terhadap pendapatnya orang lain terkait arah kiblat, dan nanti dia wajib mengulang sholatnya.
ketika sudah tidak perjalanan. Bi khilafi man kalawan bedani wong khutiba kang den khitabi sapa man bihi kelawan ta'allumi adillatiha kifayatan khitab mang kifayatan kelawan khitab kifayah fa inna lahu mangko sak temene ikut wenang keduwene man wenang at-taqlida at-taqlida taklid mutlakon kelawan mutlak entah waktunya masih panjang atau waktunya tinggal sedikit, dia boleh langsung taklid. Wala yu'idulan orang baleni sholat sapa man. Kalau dia berkewajiban wajib kifayah. Nek wajib ain maka nanti wajib mengulangi kalau dia taklid. Karena mempelajari ilmu yang bisa mengetahui petunjuk-petunjuk adanya arah Ka'bah itu wajib. Ketika memang di antara orang yang ada tidak begitu banyak yang mengetahui. Kalau banyak ya fardu kifayah. Wa alailan ing atase man khutiba bihi kifayatan yuhmilu den emperake yuhmilu den arahake yuhmalu den arahake apa qaulul musannifi pendapat atau pengendikane Kiai Musannaf. Wa amma man khutiba kifayatan falahu at-taqlidu fa in qaddara 'alal ijtihadi fa in ajaza mongko lamun apa sapa wong anil ijtihadi sanging ijtihad apa semang li amahu krana wutone man aili ama basori krana wuta peningale man au ama utawa wuta au ama basirati utawa wutone peningal atine man ya kolada mongko kena takit sapa man sikotan ing wong kang kena den percaya sikotan ing wong kang kena den percaya arifan ing dalem ngaweruhi utawa arifan kang ngaweruhi sapa siko. Jadi sifat wae arifan hal nah maksudnya arifan kang ngaweruhi sapa siko. Ya jeta itu kang ijtihad sapa siko lahu krana man li ajzihi krana apeseman wa in tahayyara lamun to bingung sapa al mujtahid wong kang ijtihad. Orang berusaha mencari arah kiblat dan dia bingung, tidak mendapati persangkaan yang kuat di salah satu arah, bingung kene apa kene kono apa kono bimbang kabeh. Falam yadhar mongko ora pertelo falam yadhar nuli ora pertelo mongko ora pertelo lahu keduwene man tahayyara ora pertelo apa saeun suwi-wiji badha ijtihadi ing dalam sawise ijtihane ing dalam sawise ijtihade man tahayyara. Iya mesti ijtihad gak ora menemukan yang dicari grambiang kabeh kok kayak rono gak mantep bae kono mungkin kono bingung kabeh. Awis talafa utawa beda-beda anal akma yang atase wong kang buta beda-beda sapa mujtahidani wong kang ijtihad loro walam yatarajjahan ora ana kang unggul sapa ahadu masalah sijine mujtahidani indahu ing dalem sandinge akma. Ketika ada orang buta terus dia meminta bantuan orang lain untuk berusaha menentukan arah kiblat. Terus yang didapati dua orang mujtahid dan masing-masing beda arahnya. Yang satunya agak ke kanan, yang satunya agak ke kiri. Terus dia bingung, dia tidak bisa membedakan mana yang lebih kuat. Kayak sama, kok mungkin kabeh yo bingung akhirnya. Ya sholat mongko kena sholat sapa wong sing tahayyara karo sing ikhtalafa akma. Kaifa sa'a halih kepriye karep sapa man. Salat emang li hurmatil waqti krana salat li hurmatil waqti. Waya qadir ngodoi sapa man sing tahayyara mang wujuban kelawan wajib. Li anna krana sak temene tahayyara iku nadirun loko
karena hal seperti itu jarang sekali terjadi. Ada kebingungan tentang ijtihad yang akan dihasilkan atau yang sudah dihasilkan, atau perbedaan ijtihad di antara dua mujtahid yang mana di antara kedua tidak ada yang lebih unggul menurut orang yang a'ma tadi. Itu termasuk perkara yang langka, maka nanti dia boleh sholat sesuai dengan pendapat mana yang diambil dari kedua ijtihad tersebut, atau dari perkara yang diijtihad sendiri yang dia bingungkan tadi, bebas dipilih. Cuman sebatas sholat untuk dihormati waktu, dan nanti konsekuensinya dia harus mengqadai sholatnya, wajib mengqadainya. Ijtihad nemen-nemen ni sapa uwong, ijtihad sapa uwong wujuban kelawan wajib likulli fardin maring saben-saben salat fardu, yakni negesi ingsun musannaf sholatan ing sholat. Setiap sholat, entah sholatnya fardu ain maktubah atau fardu kifayah jenazah atau fardu yang dinadari, yang jelas setiap sholatnya wajib untuk ijtihad. Wa illam yufarik hale sanajan ta ora misahi sapa wong mahallahu ing panggonane wong al awal kang awal, meskipun sholat yang kedua juga dilaksanakan di tempat yang sama saat dia melaksanakan sholat yang awal. Kan aku mau sholatnya neng kene, kayak aku madhep rono, berarti aku sing kedua yang madhep rono wae, gak perlu ijtihad meneh, tidak wajib ijtihad lagi. Kenapa? Sa'yan krono jembar fi isobatil haqqi ing dalem sa'yan krono jembar utawa sa'yan krono jembarake fi isobatil haqqi ing dalem mekenani kebenaran ma'angkana ing dalem selagine kongang apa hak, ing dalem selagine kongang apa hak. Karena ketika nanti dia ijtihad lagi, mungkin ijtihad yang dihasilkan sama dengan ijtihad yang pertama, sehingga menguatkan. Naam ya bener jarane mengkono-mengkono. Ijtihad wujuban likulli fardin. Ijtihad wujuban likulli fardin. Ingkana lamun ono, cuman ngene, ingkana lamun ono sapa wong iku zakiron, wong kang eling utawa istihdor lid dalil maring dalil al awali kang awal, ya lam yalzamhu mongko ora wajib hu ing wong apa dalika mengkono ijtihad. Cuman ketika hasil yang awal itu masih ingat betul, oh tadi saya yang pertama salatnya menghadap ke sini, dan dia nampak percaya sekali, nampak kuat sekali persangkaannya, kayak istihdor, benar-benar ke sini, mantap sekali, maka dia tidak wajib untuk ijtihad. Beda masalahnya ketika selesai salat pertama terus masuk waktu yang kedua, dia masih belum begitu mantap dengan ijtihadnya, maka dia wajib ijtihad lagi, karena untuk mendekati kebenaran. Wa idza jata'at dalam nalikan ijtihad sapa wong wa shallalan salat sapa wong fa in tayaqana mongko lamun ta dadi yakin sapa wong al khata ing salah fiha ing dalem kiblat utawa fiha ing dalem Ka'bah, keliru ya. Fa in tayaqana mongko lamun ta dadi yakin sapa wong al khata ing salah fiha ing dalem jihad utawa ing dalem salat, fiha yang dalam sholat lah ya, fiha yang dalam sholat au ba'da atau yang dalam sawit sholat. Pas ijtihad ketemu, oh arahnya ke sana, sudah diambil, dia sholat ke situ. Terus di pertengahan sholatnya, loh kok arahnya rono? Aku panggonku nenggone etane Ka'bah. Berarti aku dia soalnya mikir nenggone jero sholatnya, aku kudune madhep lagi. Oh gak rono, soalnya rono kan madhep nenggone matahari. Lah matahari terbit kan dari timur. Mestinya aku salah ini. Nah, yakin salah, yakin. Au badha ta yang dalam salat salat. Loh, mestinya aku kan lak yang madhepe rono. Kok ijtihad mana rono? Padahal rono itu adalah arah matahari terbit. Berarti kan salah. Karena tempat saya di timurnya Ka'bah.
Itu keyakinan yang timbul dari saat dia sholat atau setelah sholat, kalau istihadnya itu salah. Walau bi khobari sikotin senajan to kelawan khobare wong kang kena den percaya, an iyanin sangking ningali kelawan mripat, an iyanin sangking ningali kelawan mripat. Istaknafa mongko ngawiti maneh sopo musolli ha ing salat, maka dia wajib wujuban kelawan wajib, misalnya wujuban kelawan wajib, maka dia wajib untuk memulai salat lagi. Nah, atau misalkan bepergian terus singgah di suatu masjid, lah keyakinannya masjid itu mesti menghadap ke timur. Kalau selama di daerah sekitar Indonesia mesti menghadap ke timur, maka dia sholatnya menghadapnya dengan menghadap yang berlawanan dengan masjid. Tanpa disadari ternyata masjidnya menghadap ke arah utara, soalnya jaraknya itu membujur ke utara dan ke timur. Berarti masjidnya isone madhep ngalor atau madhep ngidul misalkan. Nah, ternyata dia menghadap ke selatan sholatnya, istihadnya salah. Dilihat kayak mihrabnya itu ada, tapi setelah diperhatikan betul kok salah. Atau ketika dia sholat, ada orang sekitar yang memberitahu kalau sholatnya itu salah hadapnya, itu menghadap kemana itu, Ka'bahnya menghadap ke sana, itu salah itu. Nah, maka dia wajib untuk mengulangi sholatnya. Tidak boleh langsung dia dienggok nih madhepe, tidak, dia lepaskan sholatnya, dia mulai dari awal lagi. Litabayyuni fasadil ula krana dadi pertelane rusake ijtihad kang awal. Litabayyuni fasadil ula krana dadi pertelane rusake ijtihad kang awal. Wa illam yatayaqqanhu wa innama taghayyara ijtihadu amila bisani wujuban. La fima madha lima dihi ala sahhati wa lam yatayaqqan fasadahu bal fima yustaqbalu wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim.